Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, сіздермен бірге мен Нұрлан Қаламов. Бүгін біз баяғыша сол GTA 3 ойын жалғастыратын боламыз, қазір Тониға барамыз. Мен айтпақшы, Бандикаммен түсіріп бастадым ойындардың бәрін. Осыған дейін OBS-пен түсіріп жүрдім, бірақ OBS-ті қатады екен, сол үшін Бандикамға көштім. Шын айтайын, Бандикам 10 есе жақсы екен. Қазір көрейік, алып переполох в Чайнатауне дейді. Бандикам просто жақсы екен, ема бандикамда ойын қатпайды, бәрі жақсы жасайды. Еще веб-камерамен де жақсы түсіруге болады. Веб-камера еще удобно шетке оқып қойған. Бандикам базар жоқ программа екен. Мен осыған дейін OBS-пен түсіріп жүрдім. OBS-ті қатады. Ну неге? Негізгі ескі ойын ғой, негізі қатпау керек қой компьютерде, видео түсірсенде. Бірақ менде жаман қататын болды. Енді бәрі жақсы жасап тұр, бәрі күшті. Енді маған, ой, істеп отыр мынау. Өлтірен. Давай, давай, кімді өлтіру керек? Ема бәрі күш жасап тұр менде, достар. Енді осындай видеолар көп болады деп ойлаймын, ойынға ойын туралы видеолар. Имаш, бек атысып отырып қой мына жерде страшно. Не болып кетті? Полицейскийді өлтіп, полицейский не болып кетті мына жер? Бәрі атысып кетті ғой, епті. Не болды сендерге, полицейский мен не хочу иметь дело. Бә, екі не болып кетті енді. Ебай, не болып кетті, достар? Мен өліп жатырмын ғой, е-мое, қашу керек мына жер, шетте тығылып. Біздің миссия басқа болған сияқты бас басында. Бәрі не болып кетті? Йо-майо! Йо-майо! Не болып кетті, достар? Еба, не болып кетті? Түсінбей қалдым ғой реально чет. Еба, полиция керек емес маған? Ноу полис. Құрсын, қыз қайтан бастайтын сияқтымыз ғой, достар. Не болып кетті? Түсінбей қалдым ғой. Болып кетті өзімен өзі. Бәрі бір-бірімен атысып кетті ғой. Ноу полис. Все, все, полицейскийден құтылдық. Неге өз-өздері атып отыр мына? Жарым ба? Қуам. Жарайды болды. Ой, ақшаларын алып кетейінші сол. Ема, қаншама ақша анда. Маған жизнь керек, ема. Кеттік ана машинаға отырайықшы, ема не болып кетті достар. Бәрі бір-бірін өлтіріп тұрды ғой. Отырыңдаршы ема, қайда бару керек, түсінген жоқпын. Дұрыс тыңдаған жоқпын ба, бағанадан бір. Та отырыңдаршы ебать. Отырасыңдар ма? Отырмайтын сияқты ғой армия. Жақсы құрсын әз, маған мейлі ғой әз, мен кеттім әз. Істе керек бір жерге бару керек қанды. Ебі барлық жерде банда болып кетті ғой. Не болып кетті ема? Барлық жақта қатысып отыр ән. Ема жақсы жасап тұр ема, осыған дейін менде OBS пе жаман қатып еді. GTA 3 именно видео түсіргенде қататын еді. Ну енді қазір жақсы жасап тұр. Бір жағынан просто OBS-та неше 40 битрейт тұрғасын бар, может білмеймін даже шын айтайын. OBS көп андай не істейді екен. Трансляция сондайға жақсы шығар да, стрим бірден жүргізуге, бірақ видео түсіріп керек емес екен ол мен вообще. Бандикам вообще кім күш жасап тұр ема, мен көптен осылай дұрыс жақсы түсірген жоқпын видеоны. Че веб камерада бір сағатты орналастырып керек емес, бәрін өзі орналастырып береді. Жақсы, енді бандикаммен түсіремін достар. Жақсы программа екен. Негізі баяда түсіріп жүрдім бандикамен, бірақ қазір бандикам одан да жақсы болып кетті. Менде 13 жизнь ема, мен қайда бара жатырмын ка, мен атысатын болсақ біз сразу өлемін ғой. Түсінген жоқпын, миссияда істеу керек екен, ал тыңдаған жоқ маған миссиядан ал деп отқан. Фургон триада дейді, блин. Фургон триада қайда аламын? Сейчас ұстай. Фургон триада дейді ме, ал дейді? Мұндай емес пе? Мұндай фургон емес пе? Жоқ, бармайтын сияқты ғой ондай фургон. Бірақ сонда да көрейік енді. Сонда да көрейік барып. Жерде фургон ема. Может кіріп кетермін. Түү, блин, фургон триады дейді, блин. Мен ұмытып кеткен сияқтымын вообще, не істеу керек екенін. Мен сияқты тыңдаған жоқпын, не істеу керек екенін. Видео түсіріп отырып арасында миссияға мән бермейсің, бір жаманы сол. Көп балта айтуға жақсымын, бірақ ойын ойнап отырғанда қазір фургон дей ма, фургон триады білетін сияқтымын. Мұндай емес пе фургон триады? Осындай знагы бар бірдеңе ғой қазір. Но не ше, мынарды өлтіру керек па? Ема жақындап ату керек та бізетін. Еба, жетпейді де жақындап атпасаң. Мә, өліңдерші сразу.
Сразу блая там ас. Ё-моё, ё-моё. Бля, узнал тремя газер. Достар, рақындамандар маған. О, болды, естественно, о, болды, о. Проблем сразу бы тұп қалады, о. Газер. Ана жаққа барекші онда. О, мне ғы фургон триады осы, о. Осы сияқты, достар, бе, осы. Есімде алып бөтті, біред, біз миссия тұқы. Осы сияқты. Кеттік барек осы мен. А, фургон триад, бәсе, ма, менім. Кішкене осын, басым жасай деккен, оқыттай олсын. Кеттік. Арасынан туп ой олмай деккен, о. Көмесіме ойнағанды, жаман туп етті, ме, ма, достар. Любу, кам. Қатыс жоқ, кам. Құп бұдетін бірі, ойын отыр. Біз мән бермеймін, просто ойнағанды, мен просто кайф алған атам. Де, миссияға бірде қатты мән бермеймін. Я, давай, кеттік крик, ал. Кімді өлтіремін, сал. Маше мен бәрін езем, если че, мен шықпай маша ішіне, да, өліп атырым мені. Бірден кіргізу керек па, істеу керек. А, анандай алу керек па? Жо, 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 ондай емес. Үй, құрсын. Нарды өлтіру керек екен ғо. Барды, былай өлтіріп дейм. Та, былай өлтіремі барды, достар, былай өлтіремі барды. Гениально, просто гениально. Просто, мен просто гениально өлтіріп дейм барды. Біз всяких... Қиналмай, просто алтында жаны аттын болды. Последний алты енді айте. Е! Ау, шо, уақыт барды ойлақ болдың ғой, чуть түсінбей алдың ғой, 3 секунд қалды ойлақ болдың ғой, жо-жо, уақыт жоқ екен ғой. Біз конечен екен ғой, жақсы болды. Қаптаймыз миссияны. Йо-майо. А, кеттік, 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 ал. Давай, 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 давай. Кеттік, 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 достар, достар, кеттік. Йо-майо, не өкпетті мына жер. Міне-міне, последний. Он шетте атып тұрсайшы тоже. Кіріп кетті ма ішке, не өкпетті? О-о-о-о-о-о-о-о. Жо-жо-жо, достар, достар. Маған жарылыс керек емес. Бля, достар, йо-майо. Вот это был фейл, емат. Вот это был фейл. Бля. Как всегда, мен нұрламын әз. Баяғы собір нұрламын. Кеттік тезер, текст меша онда. Мен қайдадан кесіп самайым, достар. Мынан бе, мен ұтылғандарын бәрін көресіндер әз. Просто бәрі честен олсын. Мен қалай ұтылдым соң бәрін. Бә, осылай, ұтылып қалады. Той, қатыс шық жерден. Оппаны еместелардан. Просто менде жизнь аз болды. Жизнь аз болмағанда, мен ана взрывта өлмейтін еттім. Басында өшер ғой кінәлі бай. Өшерде қатыс шық атысып кетті бәрі. Жақсы кеттікші, бірінші барекші тездетіп текші. Мен жынма тиіп тұр уже на миссия. Кеттік, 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 кірейік ішке. Анда барайық та. Давай. Кім мен бірге тек бір адам бара ма? Мына жердегілерді зачем өлтіріп түсінген жоқпын әз. Не үшін өлтіріп. Кеттік, барайық, барайық, барайық. Оңай миссия негізінде. Оп, оңай миссия. Просто мен ғой бірі. Мен ғой, скриворукиймін, как всегда. Құтылып қалай берем өмірді, сөйтіп, осылай, сөйтіп, осылай. Нарден, спокойно тұптайым ка? Просто бейтем. Ива, ганс, ганс, ганс. Еще честного нем дейме. Ема, 77 жизни. Па, не өкіт тұстар. Крем мәші ішіне қуасынар ма? Досыма да похуй, досымды да өлтіптен керек болса. Ана адамды өлтіру керек обязательно, ема. Ебану, просто не ғой, ема. Өліп болмайтындарына осылар. Е, өліп болшы, өлші құрсын, надайлы шығардың ғой. Өлмейді, 43 жизнь, ема, достар, әпет, дәл сондай ойынды отыр. Өлейін дөәтім әпетті мен. Тез-тез-тез қашай кәңіз. Еба маған наптырна миссия прям хаос кен әңіз кәм. Бәрі-бір мачитте мән сейді әң. О, триадан мачасын албайқшы сыраз. Еба, өлем ғой кәмен, достар. Кеттік бастық әңіз. Артта сияқты ғой триадан маша. Артта сияқты ғой. Мұнда сияқты ғой. А, жоқ, мұна жүдемес екен.
Жақсы өлтіп текшін әр бірінші. Жақсы етіп қойып айық үйстіп. Өлдерсі, надоел шардыңдар өз жаңыз. Болды, өлді, пастейіне қалып болды. Пастейін тоғыр сүйті тұптайым болсысын бітті миссия. Бұл миссия бітті. Все. Ашақ біттім ғой, ой-ой-ой. Ма, мейлі әңіз, өзім түкілерінде өлтірей берем әң. Ой-ой-ой, ордың дүм пайда жоқ. Кеттік, өзім бірінші бітір өлкім бәрін. Кеттік. Ой-ой-ой, қып қойын миссия кәне ма. Ал, ашындар ал. Пошыл жоқ ой. Өліндер. Болды, все. 3000 доллар алдық, все. Все. Келесі миссия барамыз. Тони. Тониға барамыз кеттік. Ашыл шеш давай. Еще ашат бізге. Кеттік ә. Бұдәрін өтіп тағаннан кейін есігін ашып тұр ғой. Кеттік ал. Бастық. Тониға кеттік қапет. Тони Сиприаниға кеттік. Йо-ма-йо, бізді машина жалып отқан. Йо-ма-йо. Ё-моё! А тё, миссия на тако самый главный, да? Миссия на тако самый главный. Самый главный, миссия на чинь урпану, кстати, юр. Всё, ладно, киток, мачете, ой. Хандай, мы сейчас зимс, киток. Такси. Такси. Да, мамиль, хандай, мы сейчас вот сюда. Вот сама сейчас меня баса верим момент. Дустер. Кит. Тут. Тони, кут мене. Ё-моё. О, слай, ауызмай өлен шарсак бұдесін арасында, давай кеттік. Блин, қалай қойды, қаяқтан шықтың біле. Қатырасын ема, мұнақтан тұзай, водительский жақтан шықпайсын ма, ема, ема. Жақсы кеттік, Тоня. Тете зоп тек, екі миссиядан сүреміз қой біз. Взрыв на завод, дейді. Окей, Тони, а, кім? Клод, давай, сөйлемейді, неге сөйлемейді түсінбей мән? Сөйлемейсің мән? Кеттік, басай қал. Тарам, радио жаман екен енді, радио болмағаны. Радио бар негізінде ойында, просто мен алып саным, авторская права бұзады деп. Так что, қайтейін енді, намышен алып сен бе, несіп сен, намышен бе. Қайда? А, мне го. Мне го бздым. Мощня. Грузовик, поня. Ё-моё. На, найди без показар. Повреждение, дит. Ё-мо, сандермай, да, гурик, поня, сигурик, нан. Ну, калай, сандермай, иди, синь, ёпта. Ёпта, шмать. А, да, пару гурик, пас, да, калай. Китка. Ё-мо, на. 2 минут ішіне апар көрек. Повреждение, еба, құттай олды, құттай бар ұжы повреждение. Маға. Ряқс, без проблем, расапсарымыз. Без проблем, біз любой миссияны ата аламыз қо. Любой миссияны атамыз біз. Алға, жүрей берек, алға. Кеттік. Аңға бір лайк. Кеттіке. Үстіп, GTA 3 ойын өнеміз. Білмейм, енді айтпақты шы, достар. GTA 3 енді білмейм, сендерге қатты намайты шығар, енді бұлай қарауға. Let's play интересті емес шығар, сендерге өткен ол ескі ойына номынау дейтін шығар, сендер, бірақ шын айтейін. Қызық ойын ойына. Ескісіне қарамаймыз қо, біз дейтін, ойын береміз қо, біз старперіміз қо, біз. Баяғы 2001-2002 жылғы ойындарды ойнау жұртық қой кезінде. Бізге ғанда қатты немес қол. Так үшті кеттік ал. Бір минут қалды, ал жал жүреміз қой қазы явны. Давай тем. Дар жүреміз қой, не істейміз пе? Қазы көреліміз. А, мұна жек қоямыз па қалай? А, іште кіргіземіз па? А, я.
Давай, давай, бол, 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 40 секунд қалыпты. Ешкімді өлтіріп тамай құрсын. А, жоқ, мұнда кіргізетін жоқ қой ма? Қажырды еопты. А, мұнда екен қой. Ой, біле, адам, нұстап жүр, нәстеу жүр, нәжірді, кетші бар ән. 30 секунд қалды мен. Хух. Ал, кеттік ал. Қаштық. О-хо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 -х
дейсің да? Кетті, кетті, қашты, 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 чумо. Давай, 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 давай. Исте асынар. И, мен аружы жоқ кен го. Ё-моё, қашты, қашты. Ганз жазайын, ганз. Жо, ганз пока что жазбай тұрайк, өлтіп дейді кәл бізді. Пока жазып болғанша. Ё-моё, артынан кумандырш, кетіндіш бар, болды, жартып садым, я, ладно. Подарк жасадым сендерге. Рахмет айтындар. Ё-моё, зекшен үш жезін. Қаш, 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 то. Клод, қаш, давай, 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 давай. Фургонға кіріп кетейік, фургоннан өлтіреміз ка бәрін. Фургонмен езіп кетеміз бәрін қазір. А, кетінде, ал, ал, енді сейсіндер, ал, енді құрласындар ма, давай. Қайда айтып қалдыңдар? Эй. Жоғалып кеткен не сені керек кезде? Жақсы. Мына қай сөндіреді? А, все, сөндірдік, все. Ал, достар, 2 миссияны оттық, ал, осымен серия жарайды соңына келді деп ойлаймын. Стримен бірге болған Нұрлан Қаламов. Арна тіркеліңіздер. Люпіл, люпіл лайкты басыңыздар. Люпіл деген түрлі екен, мен үйренген жоқпын люпілге. Лайк дейсіз, очи, лайкты басыңыздар. Арна тіркеліңіздер. Комментарий жазыңыздар. Қандай ойын оғатта, да басқа. GTA 3-тен енді, пока что енді GTA 3-ті түсіре тұрам, потому что өзіме ұнайды GTA 3-ті ойнаған, бұл баяғы біздің баяғы бала шақтағы ойындар, сол себепті маған қатты ұнайды, сол ескі ойындар ойнаған. Жақсы, көп сөйлеп кеттім, сіздермен бірге болған Нұрлан Қалам, келесі, тілім дұрыс келмей жатыр даже. Жақсы, келесі кездескенше, давайте.